Azul, ṣbaḥ lxir, atan yekkat ugeffur, atan d 6 n ṣṣbeḥ. Yekkat ugeffur, aql-aɣ deg ujardin-nni, ur d-nesken akken déjà. Yekkat ugeffur, mačči d kra. Muqlet, muqlet. Ah. Voilà. Ad d-nefk kra n ttṣawer akini. Ugeffur. Yekkat mliḥ, ha? Ah, muqlet akka seddaw n ssiwan akini. Ah. Ah. Yekkat lǧameɛ, ad tteffɣen-d imẓallan ad bezgen ass-akini. Ah. Yekkat, yekkat. Yekkat ugeffur. Wa d tibḥirt akini, ad teḥyu akken yettlaqa, tecbeḥ, ha? Lɛar tecbeḥ. Tecbeḥ tebḥirt akini. Ad wen-nini ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Voilà. Ar tufat.